El Faro d'Illan. Enguedello de señales. Illan, tengo la mellor idea de lo que podemos facer güey. Vamos a xuntar todas as cosas que hai neste lugar e vamos a facer con ellos un castillo hiperguapo. ¡Viva! ¡Préstame los castillos por la vida! Sabía que te iba a prestar. Por eso somos los mejores amigos. Pensamos lo mismo. ¿A que sí? ¡Tú lo dijiste! ¡Apúrrime esa pipa! Muy bien. Voy a traerles cosas. ¿Quieres que te ayude? No, que vuelvo de secute. Parecme que esto va a ser muy prestoso. Hola, motos, ¿qué facéis? Estamos esperando por os chofates. Prometieron que debemos jugar al circo. Ponémonos a ello en cuanto se acabe este final. Digo, en cuanto se acabe esta pintura. Ya está. ¡Ah! ¡Ajá! ¿Veislo? Soy un león del circo. ¡Ah! Sí, vamos a hacer el mejor castillo que en xamás se vio. Ay, ¿qué pasó? Yo pensé que Illan iba a jugar conmigo. Pues a mí parecíame que nos éramos los mejores amigos. Ay, déxame, güellinos. El mío mejor collacio acaba de abandonarme. Ay, bueno, igual puedo ver qué pasa en el puerto Chalana feliz. Como no tengo con quién jugar. Remolcar bien otros barcos y un trabajo bien difícil. Una de las cosas más importantes que necesita atender un remolcador y es cómo mandar y recibir señales muy claras. ¿Tato escamplao pel tollau, Muselín? Sí, peme que sí. Muselín, los bonos remolques manden señales claras. Necesito sentir la to señal de que está todo bien, o podríamos tener un accidente. Ay, perdona, mi gallina, tienes razón. Todo despexado pa' estribor. Bien fecho, muy bien. Entaeñando. Camín libre. ¡Avante! De noche, enviar señales y enta más importante. Lucía Barcufaru, collacia de mi gallina y de Muselín, y es famosa por mandar señales muy claras. La soyuz de emergencia y de mucha ayuda para los barcos que naveguen por las rutas marines de noche. Como una vez, cuando en una noche de ñublina, Lucía sintió un barco tanque grandísimo perdido pente el borrín que diva pa contra ella. Lucía quiso advertir al barco col so turullo, pero el barco diva demasiado rápido para sentirlo. Ay, maminina, tengo que prender la luz de emergencia y más espabilando. Y fízolo asina. El barco tanque perdido vio la sobran luz parpadeando pente la ñublina. Y asina, la sorreyumante luz de emergencia salvó a los dos barcos. Ay, sálveme por un pelo. Los barcos na flota cero nun tan mandando ninguna señal entre ellos. El peor de todos ye males pulgues. En xamás fai caso de naide. Güey Colasín está remolcando un barco viejo y acabado hacia el depósito, cuando de sópitu aparece Malespulgues en el puerto. Meca, apuesto que Malespulgues va a querer yucirse conmigo y va a empezar a cafiar con lo de ayudarme. Y yo que estaba haciendo tan buen trabajo solo. Colasín, no me parece que un remolcador como tú sea para remolcar ese barco tanque solo. ¿Y una broma? Pues, verás, estoy haciéndolo. Barcucu tonto. Pa' un trabajo como este precisase un remolque grande y fuerte como yo. Quita para allá. Recoime, sabíalo. Ahora Malespulgues va a meter el cuezo en esto y va a fundirlo todo. Y pa' encima la Marta revuelta. Malespulgues está haciéndonos ir muy rápido. Tiene que ir más despacino. Hay que espabilar. No podemos perder tiempo. ¡Ey! Vamos muy rápido, mucho. Y estoy perdiendo el control. Sí, ahora sí vamos bien. Adiós. ¿Qué pasa? ¿Qué hay esto? ¡Cuidado! SOS, Mayday. Callo, mira lo que hiciste. ¿Yo? Ya te dije que eres muy pequeño para tirar por un barco tanque tú solo. Sí, yo iba per bien hasta que tú... Va, déxalo. Colasín tan enfadao. Él y Malespulgues no se mandaron señales claras entre ellos. Y ahora el viejo barco tanque quedó atrancado entre les peñes. Malespulgues desaparecen sin ruido para que no ni echen les culpes del accidente. De sópitu Colasín ve a Chistera y Muselín navegando hacia él.
¿Qué hai, Colasín? Que foi este tanquero torgándonos el paso? Ese malespulgues, que me emburrió muy rápido. Y ahora el barcutanque quedó trancado en Telespeñas. Pues va a trancar todo el río. Sí, yo diría que estamos atrapados, ¿non vos parece? Y bien seguro, vamos a precisar ayuda para mover ese barco viejo. Voy a buscar a los otros. Chistera, quédate con Colasín mientras voy por ayuda. Val, Muselín, entaina. Muselín va navegando pel río cuando atopa un viejo amigo, Kilo el impermeable. ¿Qué hay, Muselín? ¿Uvas con tanta priesa? ¿Cómo andes, Kilo? Tenemos un problema. Colasín y Malespulgues encallaron un barcutanque y ahora te atranca el río. No hay problema. Entre todos vamos a emborgar ese lanchón viejo fuera a los peños nun pispás. Buena idea. Pero voy a avisar que no es conveniente que nadie te el otrullao del barcutanque cuando logremos moverlo. Bien dicho. Vamos a hacer que salga de como un tiro. ¿Sí? No vamos creerlo. Entaína y avisa a los demás, Muselín. Va a ser muy prestoso. Además tenemos que asegurarnos de que no haya nadie al otrullao del barco cuando entamemos a emburriar. Después nos vemos, Collaciu. Muselín corre la voz entre la flota de barcos estrella. Mi gallina vigila en el puerto para avisar a cualquier barco que se empobine hacia el tanquero. ¡Ey, no! Malespulgues, no vayas en esa dirección. Por qué no? Colasín encalló un barco tanque en Espeñes y quiero ver qué es lo que va a hacer para sacarlo de ahí. Lo que nos faltaba. Dicía un remolcador tan cucio que va por un camino equivocado. Mi gallina siempre mete el cuezo donde nadie lo manda. Malespulgues va derecho para el problema. Yo no voy a ningún sitio. Mira ya lo bien que lo pasa. Sin mí. Parecíame que pidierais a Illán que hiciera un castillo contigo. Díxeilo. Supongo que al control de algo mellor que facer. ¿Estás bien seguro? ¿Dijiste a Illán que estabas listo para xugar? ¿Sabe lo atristallao que estás? Bueno, exactamente. No me choca que te has murnio. Tú y Illán non vos mandaste señales muy claras, güey. ¿Señales? ¿Como Malespulgues y Colasín? Eso mismo, como Malespulgues y Colasín. Malespulgues navega derecho hacia el tanquero para busmiar qué pasa. No sabe todavía un res de lo que los otros barcos están planeando pel otro llau. Muy bien. ¿Estáis todos preparados? Cuando diga 3, emburriamos todos para contra el barco tanque. 1, 2, 3. Los barcos arranquen a todo meter y van de frente contra el barco tanque, sacándolo de entre les peñes y destorgando la canal. En cambio, Malespulgues quedan callado entre les peñes porque no ni quiso hacer caso a mi gallina. Para la próxima, Malespulgues, igual fas caso cuando alguien te manda una señal. Sí. Pareceme que tengo que falar con Illán. Pues que yo tampoco arrecuéllales o señales. ¡Antón! ¿Por qué tardaste tanto? Quiero entamar a hacer el castillo. ¿Dices lo de verdad? ¿Estás fatu? Estaba xugando esperando a que tuvieres listo. ¿Estás de comedia? Pensé que no te prestaba a xugar conmigo. ¿Qué va? Hubiste de dicime que lo tenías todo preparado. ¡Ay! Santísimes amazueles, ¿qué es esto? Ficieron Luis y Antón. Préstame la bandera, ya muy guapa. Hicimos 2 banderas, una verde para decir que estamos en casa. Y una colorada para decir que estamos fuera. Verde cuando estáis, colorado cuando coláis, eso parece muy claro. Préstame cuando la gente manda señales claras, ¿a vos no? ¡A nos también nos presta! Muy mozo para que te tengan en cuenta. ¡Ay, mira, Marisol! ¡Sí, vuela, globo! ¡Ay, es que voy preparado o no! ¡Téngola! Bon tiro, Illán. Allá te la hallancio otra vez. ¡Toma! ¡Téngola! Eso espero. Eso estuvo bien cerca. Sí, si sueltas el balón perdemos. Está bien, amigo. Tócate a ti. El sosuego pae prestoso, ¿eh? Antón, ¿podemos jugar? Sí, podemos. Ahora no. Casi los ganamos. ¡Vamos a volver a jugar! ¡Vamos! Queremos jugar con vosotros. Siéntalo mucho, gaviotes. Este juego nada más lleva niños grandes. ¿Niños grandes?
Antón no es tan grande. Ah, y les amasuelas son todavía más pequeñes. Ocho pates, ¿podemos jugar, por favor? Siéntolo mucho, gaviotes, y Jan tiene razón, sois muy pequeñes. Non val. Tú lo dijiste. Vamos a jugar. Deja que los gaviotes jueguen otro lado. Nunca vamos a jugar juegos de niños grandes. Por lo menos Güellinos no nos trata como a críes. Hércules, un de los barcos más fuertes de la flota, está tirando por un transatlántico enorme hacia el puerto. Pero atiendan, que Jesse Ruiu. Oh, y el aire, y con este viento tan fuerte, a Hércules va a costar mucho hacer el trabajo solo. Marina de remolcadores estrella. Agarrai los sombreros que pueden salir desalando. No sería la primera vez que pierda la mi chimenea. Atención, barcos. Hércules necesita ayuda. ¿Perdió el sombrero? Está a punto de perder un transatlántico. Titos a ayudarlo. Chistera, Guerrero, Pipona, salí a todo meter. A los órdenes, Capitán Estrella. ¿Y nos qué? Sí. ¿Por qué no podemos ayudar? Siéntolo mucho, Muselín, pero este es un trabajo para remolcadores grandes y muy peligroso para potuques pequeños. Potuques pequeñes. ¿A quién llames potuca Mi pequeña? gallina, Muselín. Tienen razón. Vos no tenéis tamaño para ese trabajo. Sí, entendido. Sí, Los grandes encárganse de los trabajos bonos. No hay derecho. Tienes razón, manín. Solo porque somos pequeños no tenemos por qué hacer trabajos pequeños. Pero hasta los grandes remolques y os cuesta remolcar el transatlántico contra la fuerza al aire. ¡Tiráis fuerte, rapazos! ¡Tiráis! El aire es demasiado fuerte. Necesitamos otro remolcador. El viento está reciando. ¿Algún vio a Pipona? Dijo que necesitaba carburante, pero tenía ya que estar aquí. ¿Por qué tardará tanto? Estás en un apuro curioso, Pipona. ¿Qué te pasó? No hay tiempo para explicaciones. Tenía que estar ayudándolos col transatlántico. Y el aire ponse peor a cada minuto. Voy yo por ti. Non es grande abondo. Y pues mancate. Tranquilo, Pipona. Voy a buscar a Muselín y vamos a hacerlo juntos. Gracias, mi gallina. Remolcadorín pequeño, pero de corazón grande. Mi gallina y Muselín son pequeños como nosotros. Y van a hacer un buen trabajo. Asina que por qué no podemos jugar un juego de niños grandes? Sí, por qué no? ¡Candela! Non lle prestou su sentirse de menos, sobre todo cuando la xente diz que lle es pequeño. Pero non somos niñines pequeñines. Bueno, demostráioslo, pasailo bien sin ellos. ¿Cómo? Inventai un xugo vuestro. Un juego nuestro. Pero ¿cuál? ¡Qué presto! Vamos a inventar el nuestro propio juego, más prestoso que enriba la rede. ¿Seremos a ello? Si el pequeño mi gallina puede hacer grandes cosas, entonces nosotros también. Ay. Los remolcadores siguen luchando con el transatlántico mientras l'airón ximielga el barcón de un llau pa otro. Guarda luz del aire, guerrero. Calten luz derecho. Muselín, necesítenos, tenemos que ir para allá. Pero dijeron que éramos muy pequeños. Eso fue antes de que Pipona quedara trancado. Si no nos echamos un gavito, el viento va a arrastrar ese transatlántico hasta el patio de alguna persona. Muy bien, mi gallina. Potuques pequeños fan una tartera bien curiosa. Así no se fala, manín. Juntos vamos a ser quien a hacerlo. Los remolcadores grandes intenten atracar el transatlántico, pero el aire no los deja. ¡Vamos! ¡Tiráis, Necesitamos ayuda. ¡Potuca al rescate! ¡Potuca al rescate! Son Muselín y mi gallina. Dos pipes pequeños faen una pipona. Bien, vamos a atracarlo. Estoy emburriando tan fuerte como soy a ellos. Vamos, mozos, pa'lantre.
Non pueu, cal tenelo contra l'aire. Emburriai. 1, 2, 3, xuntos. ZB ve el problema y va a ayudarnos. Muévese, despacio. Allá va. Eso ye. Logrémoslo. Atraquémoslo. Por fin el barco está sano y salvo. Bon traballo, remolcadorín, dice ZB a Muselín mientras lo emburrea. Ey, ¿a quién y dices remolcadorín, no? Vaya, estaba de chancia nada más, Muselín. Tengo que lo reconocer. Mi gallina y tú hicisteis un gran trabajo. No debemos poder hacerlo en sin vos. Cuenta con nosotros, Hércules, para cuando quieras. Bien, Muselín. Demostremos que también podemos ayudar en los trabajos importantes. Sí, oh, ya no nos van a mirar pel río al costazo. Aunque mi gallina y Muselín entamaron el día sintiéndose pequeñucos, ahora siéntense más grandes que nunca. Bien fecho, Marimar. Agarraste 5 burbulles colesales. Cine. 1, 2, 3, 4 y 5. ¡Vaya, eso parece prestoso! Y hielo, pero no te iba a gustar. No. Por que non? Agarrar burbulles llena más para gaviotes pequeñas. Podíamos xugar si nos deixáis. Si o podemos, el vuestro xuego é prestosísimo. Si nos deprendéis a jugar a la pelota mañana... ¡Mal! ¡Hay trato! Bien, mirai, hay que agarrar burbulles. Les burbulles hay que agarrar con mucho cuidado, que si te apures solo verás que ya españaron.